Bubagra to rwai rwai no sama khwnao kwbangma bini lukuthum panda rogo je Home Minister eba India government ni bwkhaktwi borokno positive response manwi tongo hinwi sao. Phiya a response positive se manwi tongo wngkha, hwnkhe khwna tamni bagwi borokno bon wngwi man? Abo je sanai bono sai mansinai. Jehetu positive se sai tongkhe to oro to ahai khe mane bon tei se nuknani kunu dorkar tong hai to tongna to kok ya. Nwng jodi alap alochona khai rwnai hwnkhe khe ba tei tamo o jaga andolon ni dorkar tongba. Tobe obo thik, asole Tipra Motha BJP ni birudde kha bai khu bai lorai khaimani, choba khaimani, aboni mari kintu serokom bhabe nukjakya, abo thik. Karon 2023 ni Bidhan Sabha nirbachon o bo ekhe BJP ni mechenani bagwi bebak no jokhon ahban khaikha, tokhon borok asole serokom bhabe jothartho bhumika naliya. Thik ase, Bidhan Sabha nirbachon ni pore jara nirbachito wngkha, thik ase, Assembly Bhavan o phano, Assembly House o phano jate BJP ni birudde phan kwrak khai kok salainai, bini birudde lorai khainai, hwnkhe birodhi dol ni bhumika hisabe bongni tei bisi daitto tongmani. Hwnkhe se daitto palon khainani bagwi jokhon mane somosto birodhi MLA rok thansa khai Bidhan Sabha ni phuru bo lorai khainai hwnwi speaker ni birudde jokhon bhuta bhuti khaina thangkha, soi twi khaimani pore, pore kintu pherwi thangkha. Ekoi obostha nukha chwng by election o bo ekoi je, ei je BJP no kubuni somosto birodhi dol thansa khai je lorai khaikha hwnkhe, thik ase, ekta sujog tongo. Phaidi bebakno thansa wnglaino, ekbar duibar achukha, nirbachon ni ses porjaye thangwi sakha, chwng kunu dolno somorthon khaiya. Hwnkhe asole BJP ni birudde borokni je political stand, je choba, obo tei asole dida dondo proshno bibhinno dhoroner borokni swngmung tongo, proshno tongo tai khe. Hwnkhe tabuk bo ekoi je asole BJP ni birudde da o lorai, naki ei Greater Tipraland no sabo sabo ADC elakani borok hamjak, abo naina bagwi da, jachai khaina bagwi da bon, obo twi no tabuk borokni tini proshno tongo tai khe. Sir, khwnani bon to ADC elaka o twinai hinkhe 70% no, Tripura ni 70% no ADC elaka. O elaka bon wngkha khe sara Tripura rajyo o aboni mari da kalaino hwnwi nang kha khlai? Na, abo twi to ang to kha khaio je khub, mane, ang to bon nukmani pore bibhinno kami amchaio thangkha. O bon no ekbare khatong khaja khai na ekta mosto boro lorai choli tongkha, ma mani laisinai, erokom bhabe naimani mari nukjakya. Thik ase, sasok gosti bon nungkha, ADC elaka borok ADC prosason o tongo, phan bo tongo hwnkha khe, dol bo tongo hwnkha khe, hoito bon borok maninai. Kintu o bon ni proti borokni je antorikota, 2018 jemon lama kasu tini jerokom mane teji bab nungmani, ba poroborti somoyo Tipra Mothani je teji bab andolon tongmani, ei tabukni ei bon to ei rokom kunu teji monobhab kwrwi. Obo ekta routine mafik ekta bon hisabe no borok enjoy khainai hinwi kha khai tongkha. Tei chini boktobo tamo? Kaje aboni pore tei kwtal khe sanani khub proyojon tongmani ang kha khaiya. Asole bon jodi wngkha khe ADC elaka ni bon mane to Tripura rajyo ni jodi somosto Tiprasa ni hamkrai ni wngkha khe tabo to Tripura rajyo ni lukurok nini bon wngnani uchit. Karon Swshasit Jela Porishod jokhon prothom wngo, andolon wngo, Sixth Schedule, abo prothom swshason ni andolon. Aphuru Tripura rajyo ni somosto lukurokno o bon ni mane o andolon bai kwrwng laijak. Aboni bagwi Dosoroth, Nipin Chakraborty, tamnai Hemanta Debbarma, Bidya Debbarma tei arombo khaiwi nini Ranjan Rai, wansa, Tiprasa, thuruksa, bebakno o andolon bai kwrwngwi asole o dabi ni sopokhe borok andolon khaikha. Kokborok basa swikriti ni dabi jokhon andolon jokhon wngkha, ekoi bhabe rajyo ni somosto luku, ongso ni lukurokno o dabi twi andolon wngkha. Andolon ni phole Tripura rajyo ni jelkhana simi ya, baire ni jelkhana, Vellore jelkhana, Hazaribagh jelkhana o sudu o Kokborok basa swikriti ma rwnai, Swshasit Jela Porishod ma rwnai, o dabi khaina thangtwi sudu Tiprasa neta rok simi ya, non tribal je neta rok, borok bo haino maser por mas, diner por din borok ayang Vellore, Hazaribagh alongo chobwi tonglaijak kha. Hwnkhe o dabi to kubui no tabuk thanai Bidhan Sabha o Tipra Motha borokni bo wansa Tiprasa milino tabuk Tipra Motha hwnkhe 42 ta asono borok prarthi rwkha. Non tribal 22 ta seat o hwnkha khe tribal, non tribal, reserve, unreserved somosto elakano Tipra Mothani jodi borokni naimungno sothik hwnkha hwnkhe ba whole rajyo no twiwi jehetu Bidhan Sabha se ADC non ADC vote milwi ADC elaka ni chaite se non ADC elaka bisi prarthi rwkha hwnkhe ba tabukbo whole state no o dabini somorthone o dabini sopokhe bon wngkha hwnkhe rajyoni lukurok asole bonni somorthon bwswk tong kwrwi jachai khainani subida wngkha mo. Kaje i bon sudu Tiprasa elaka Tiprasani bagwi dabi abo hai khe ang mono ontotopokhe mone khaio nainani kuno sujok kwrwi. Rajyoni no dabi wngkha hwnkhe agi jerokom bhabe dabi khaiwi lorai khaikha tabuk lorai nangthung. Thangnai sal kisa swkang bo Roman script no twiwi TSF rok borok whole Tipra bon khlaikha. Aboni bisingo success, baksa success nukha, baksa success nukya. Obo tabuk je khwnani bon, o bon no twiwi kwbangma kok silchamung kasai tongo ki a bon TTC eba 125th amendment abono twiwi si borok andolon khaina thangwi tongo hinwi sao. Baksa khai borok, baksa borok rok tabuk. Hingkhe ki obo Greater Tipraland ni bagwi da borok kubui kubui da Greater Tipraland ni bagwi a khwnani bon? Na, 125th jodi hingkha khe to obo kubui no nangkukmani, chwng 125th aboni logi jodi teibo sorbocho khomota rwnani bagwi jodi wngkha hwnkhe nischoi abo andolon kubui kaham hinwi chwng kha khaio, karon tabuk sangbidhanik ja chohudi bachaui jeta tabuk 125th jeta tongmani, abo o andolon jodi kwrak khai mankha khe to kaham no, kintu borokni jeta statement o nukmani to Greater Tipraland. Hwnkhe Greater Tipraland ni chehara tamo wngnai, bini character, bini nature, bahai wngnai abo bo poriskar ya kho rajyoni borok rok ang kha khaio. Karon kuno somoyo saka Bangladesh, tamnai Mizoram, Assam ni ekta ongso no twi wngnai. Abar kuno somoyo saka Agartala ni tamnai Krishnanagar tei kanbo khai, Nandannagar tei kanbo khai, jekhane Tiprasa tongo, Tiprasa elaka no twi wngnai. Hwnkhe o nature ba jemon Tipraland ni twi ekta map wngkha, hwnkhe Greater Tipraland ni twi rokom character ba nature, erokom bhugolik simana tar porjonto to poriskar wngya kho hwnkha khe Greater Tipraland twi je bon abo twi to borokni question tongwi no mano, kintu 125th hwnkha khe aboni karwi bo teibo jodi sangbidhanik sorbocho khomota rwnani bagwi jodi lorai hwnkha khe abo to sadhubad. Teibo tabuk swngmung kasai tongo lukurokni je TTC, TTC wngkha BJP rokni manifesto o tongo, a TTC si tabuk manani thangwi tongo. A manani thangma bagwi borok tini ki a khwna Greater Tipraland ni bagwi borok abo bon dago kha. Na, TTC abo BJP ni dabi abo sanani kono sujok kwrwi. Ei je 125th abo, aro no TTC bumung o jaga rijak tongo. Kaje 125th abo, tamnai Congress ni khoroksa MP bono twi kaisa select committee wngkha, select committee borok suparis khaikha, o suparis no tabuk one mane abo parliament o tabuk pending hisabe tongo. Kaje abo Tripura rajyoni somosto lukurok bai, somosto political party rok bai koklam salaimani pore no obo kaisa mane frame khaijak kha. Hwnkhe a frame tabuk, BJP ni dabi tongwi mano, onno kuno rajnitik dolni ekoi dabi tongwi mano, kok tongwi mano. Hwnkhe chwng jeta GMP theke ba chini CPM party theke 125th demand khaimani mane to oro oi je TTC o jaga nichwi 125th je bumung rwjakmani, abono chwng deny khaiya, chwng support khaio, abono promanito. Kaje o jaga BJP ni alada khe sankha, amtwi kuno bisoi kwrwi, abo bebakni motamot, sohomotni bittite no abo o jaga wngkha. Kaje abo wngkha khe kuno osubida wngnani kok ya. Sir, kaisa kok silchamung khe CPM ni phaisingtwi kaisa kok silchamung, UPA sorkar ni amalo no je, ADC no odik khomota rwnani bagwi no uram uram chithi swijak kha, Tripura haste no ba Tripura haphang no. Kintu aboni uttor rwliya. Ulo paithago je jorao rwjak kha, aphuru hwnkha khe UPA sorkar kwrwi kha ba BJP sorkar phai kha. Kintu a jorao Congress ni phaisingtwi o silchamung je tumung Congress kendro tongkha hwnkhe o 125th obo datin se wngwi thangkhumo, kintu a jaga o CPM rok obono sak nangliya hwnmano, abo le sir bwswk joto Na, kubui. Abo ni kuno bastobota kwrwi. Ang nije bo involvement tongo o jaga o. Delhi o thangwi chwng ekta jora o Congress ni amolo bo thangwi chwng deputation rwkha, malaikha, Home Minister bai malaikha. Aboni pore tamnai BJP 2014 o phaimani pore Rajnath jokhon Home Minister tongphuru, aphuru bo malai laikha. Kaje jodi kuno rohoya delay khe tongkha hwnkha khe to ei dhoroner proshno khainani kok kwrwi. Chwng 1993 sal thekeno, 93 94 sal thekeno chwng ADC o empowerment bagwi chini movement tongmani. Karon asole prothom jokhon fifth schedule wngkha, aboni pore sixth schedule wngkha, sixth schedule ni pore jokhon samung tangnani thangtini je obhiggota nukha, abo bai borokni asa akankha puron khainani khetre jothesto ya. Kaje aboni bagwi chwng 93 94 sal thekeno chini document naidi ta. Chini je somosto 93 94 salni pore je chini bibhinno je chini Ganamukti Porishod ni sommolon, chini party ni je sommolon, o jaga resolution tongo. Obo to gopon khogwi tongjaknai kunu bepar ya bole. Abo jekunu borok nai mano. Hwnkhe ebong Parliament o koklam aboni upore tisamani chini mangwnang tabuk je Jiten Chaudhary MP tongphuru tisakha, Bajubon Reang, Khokan Das tongphuru tisakha. Kaje abo to recorded, abo twi erokom babe bibrantimulok kuno kok sanani sujok kwrwi. Jara sanai to sanai no, tabuk bo to onek borok no onek kok sai tongo, jela porishod tamnai Bamfront tubuya khaiya, Kokborok basa Bamfront amolo sikriti wngya, Bamfront no 25 bosor amolo kuno finance wngya, abo to sanai borok to sanai no. Gonotantrik deso borok ni sanai no odhikar tongo sanai, kintu borok document so bastob bai bachaui jodi kok eri naikha hwnkhe obono nuknai tei. Sir, uram uram Home Minister ni phaiching twi khe Tripura ni leader rok bai kok sajakmani rok nukjagwi tongo ba Tiprasa dophani hoda okra rok bai bo kok sajagwi tongo, bibhinno party ni leader rok bai. Norok GMP no khe norok khe invite da khlaikha ba bo bai kok sanani ADC haphang no ba teibo khomota rwnani bagwi abo hai rok kunu kok. Chwngno erokom babe BJP ni Delhi ni je central government ni torof theke amtwi kunu invitation khaima kwrwi. Tamo khe borok o jaga phaiya, phaiwi chwngno bo nungkha. Chwng ADC ni torof theke ADC prosason chwng tongphuru ADC no nungkha. Political party hisabe chini CPM party thang no nungkha, GMP no nungkha, borok bo meet khaikha. Abo time to time alochona wngkha. Tabuk jodi tumung sir, kendro ni theke nong rihinjakha ba ADC hamkrai ni bagwi ni kunu kok salainani hwnkha hwnkhe ba TTC rwnani ba tei kunu kubun direct fund rok rwnani hwnkhe norok khe abono somorthon da rwgwi? 100 bar. ADC empowerment ni bagwi jodi kunu bishoye kok sana hwnkha khe jukti rashtra kathamo o tamoni bagwi chwng abono deny khainai ba nischit thangnai.